Good morning. Adaday tay may isa nga agbuybuya ijay YouTube tayo nga kadag message ti bagana, please pray for the recovery of my husband. Kunana dayay kanayon na nga i-comment kadag ijay YouTube. Hindi ko nag-private message sa kunak nya tinagan na ni husband mo tay kararagan tayo. Di ko nadamot nagkuna, please pray for my daughter. Ganyan tinagan na, please pray for my daughter. Ibaga na mo lata yung daughter na, isong ano agkararagak, yung daughter na kano apo. Kunakbat na, di na mo ibaga jinagan na. Ngamno daduma, kadla ko madajay, please pray for the recovery of my husband. Kasla, no datay nga mang basa laeng nagbuybuya kata basaem kasla ordinaryo lang nga message dijay on the part of the victim wano dijay pasyente wano dijay pamilya ditay ammo kas ano kadagsen dijay sasaaden da ngamin hanga datayo ti agsakit hantay nga ammo no kas ano karigat dijay pagdadaanan da tahaan nga datayo nga rod ti agsakit sa tay tula ma-appresyar sa tay tula mabigbig dayta nga pakararag wenno anya naganan dayta nga dawat into no datayo metenti makariin nati sakit ke daytoy napalabas nga may kalungal daw tatan inatake nakti tonsillitis adda kasingin na hanlang ang kasingin triplet na nga gorigor trangkaso pagerger agchil nga po nagrigat di napanak na ki anniversary kini Apo Glenn ijay San Ildefonso nakaangangin pa ilaeng met idinalpasa nga nanganin nagararudokak agchichilak baring adda pay drugstore nga nakalukat adda magkasi na po Diyos in-overdose ko di bagi kontap no maiyawid ko la di jay lugan tanuhang kong aramiden jak makaawid agpapanag alay anya nagadunga suggestion soka nga napudo timulumog mo taw may bagta tonsil mo anya pwede kita i-suggest da nga aramidanan ka inaramid ko aminan awam mo laengan ket nangruna ta masakbayan piyesta no bigat nobena piyesta no bigat adu pay nga trabaho kemapanak nagkarkararag apo itad mo na, paimbagan na kon Nga nagado ammo nga adot schedule apay nga tatapay laeng mga maaramid daytoy. Ala no kaya mo mamati ak paimbagem. Kunana met paginanaemmet nga mintangiwa mo kunana. Kunak met apo no mang dosa ka iraman mo maamin dagiti kukumarik apay nga sisisyak. Kanagaduda nga makaina na ngiwat na kuna met. Sog saksakitak lang aruda na kinramang kayo pay laeng met nadapadak ita mga agtonsil nga agpaparawon nagakadwak da kadajati kasla kariga na wen nga agpaiso no dadduma satay lamari na dayjay sitwasyon no datayo amismo ti paka aramidan na takastoy dayti ebanghelyo tayo anya ti kuna ni San Juan ingkay man damagen kunana ta nakabalod garon ni San Juan iti ebanghelyo ingkay man damagen no isuna daytan kunana kenapan ni Apo Hesus napandakin ni Apo Hesus dagiti adalan na anya ti kunada sikakaditi orayan mi wenno adda sa bali ibagayo kunanan datoy ni dagiti bilin ni Apo Hesus kadakwada ibagayo ken kuana dagiti mangegyo anya dagitoy makakita dagiti bulsak addan lawag kadakwada makapagna dagiti pilay mapaimbag dagiti agkukutel makanggeg dagiti tulang mapagungar dagiti natay maikas kasabati na imbag adamag kadagiti napanglaw no maiwaragawagen dayta kayat nga saun dadtan ti na imbag adamag dayjay imbaga kasla dayjay ti mensahe ni Apo Hesus ken ni San Juan nga numaarami din dagituyan dadtuyan ti kunatayo nga pagarian ti Dios
maiwaragawag ti pagarian ti Diyos. Kayso nagsublida, kaanya ka diti kinunana, anya ka diti apan nyo kinita ijelet ang kunana may sa aruno nga yung angin haan, ni Juan ti katatanukan kadagiti amin nga naiyanak, ngam natantanok ti nanumo iti pagarian ti Diyos kuna ni Apo Jesus. Kinukit kitaan tayo ti sekwensya na dahito ibanghelyo tayo, dagiti tukad-tukad na dahito ibanghelyo tayo, ibagbaga na nga uray dito'y lubong pailaeng, mabalin tayo nga nanaman ti pagarian ti Diyos. Dito'y pailaeng lubong, mabalin tayo nga rinaan ti ayat ti Diyos. Dito'y nga rin nga kunada ka. Dumawat tayo, no dumawat tayo kini Apo Diyos, tamananam tayo ti imbag na. Tanaimbag ni Apo Diyos. Tasika, siya, no, kala ko maagsakit ka, dumawat ka ti kay grasya pan nakaagas kini Apo Diyos, haan aga po ta na imbag ka, no di patpat siyam nga ni Apo Diyos na imbag unay. Kayso nga no daduma, parinaan na tayo mat iti sakit. Apa niya nga parinaan na tayo iti sakit, tapno marina tayo mat ti pudpudno nga nanam ti pan nakapaimbag. Iso ano daduma, itid na mo dayjay ri-naem, tapno mananam mo no anya ti pintas na ti mapaimbag. Iso ano daduma, iparina na mo ti bisin, tapno marina mo ti kinaimbag na nukas ano ti makaginawa ti maep-ep ti bisin na. No daduma, dagito'y nga sitwasyon tayo, ti ammo tayo, no tagidaksen tayo, talaga nga dakes. Ang mga dakes no kumano, alaan tayo nga negative, talaga nga negative. Ngam no daduma, adamot la ibagbaga na kanya tayo. No daduma, adamot la mensahe na kada tayo. Nga dito'y pailaeng, kala ko madya pa nagkakaruba tayo, nagmayat nga tangari naan, no adda ti pagarian ni Apo Diyos, no adda ti masakit, tumulong ka nga mang paimbag. No adda maupupay ti biyag na nga kasla, haanen nga makalungaw, kasla awanen ti namnaman na nga, hanan kayat ti agbiagan ka matulungam nga maikan ti namnama, dayjay ginawa nga maitid mo kengkwana, maiwarwaragawag ti pagarian ti Diyos. Tunggal mang painom ka, iti may sa kabsat mo nga mawaw, tunggal mang pakan ka, iti mabisin, maiwarwaragawag ti pagarian ti Diyos. Kanagmayat ngamin dati imbaga ni Apo Jesus, ito'y nini kunana, nagasat ti tao adi agdwa-dwa kanyak kunana. Nagasat ti tao adi agdwa-dwa kanyak. Iso nga tatay persmas, anan nyo nakita taawang kayo mat kakaasyak nga guyoyak, kakaasyak nga marigatan diyan makasao. Imbagak kadagiti tattao, agingga nga malpas daytoy nga misa na imbagak ton. Mamati ak nga agasan nak ni Apo Diyos. Kaasin Apo Diyos na agasan. Jak amo ano bunga laeng matay soka nga minulumog ko no. Laytay asin nga pinagtot bras ko ta pinagtot bras ko pay ket asinan. Ngem mamati ak nga tatay mayaten agtaros de sa okin anges ko no aganges ak tatay damo ka aguya kak. Nesiti kong kunak kasta ti kinaimbag ni Apo Diyos. Kasta ti kinamanagayat ni Apo Diyos. Ngano daduma palubusan na nga agrigat tayo tapno mapandi di na unag apamati ken tapno umadadda di jay pamati tapno mari na tayo tiginawa nga ipaay ni Apo Diyos. No daduma ka adda dagiti kayat tayo iti biag nga kaslahan na maititid. Nayunam ti agkararag baka dandanin. Baka kurang la jay pamati ken kararag baka haampay lang nga buo di jay pamati. Baka dati kayat tayo nga gunuden iti biyag nga kasla haanan hantay matungtungpal. Baka basit lang nga kararagan dandanin. Basit lang nga parintumangan baka itidnan. Iso nga rod nga tayo agkararagak. Apanak mo't aja enti prayer room nga kunak. Ngamga po na rigat kon agsubli-subli ak. Iso ti agsubli-subli ak. Iso ti kunak kanya na
no kaya mo nga itid daytoy nga panakaginawa, tatan, apaya ka sa pulak ti agtrabaho, masapol nga ado ti trabaho. Kanudad duma kakabsat, dayjay ay panang tutok tayo, dayjay pamati tayo, dayjay panakaginawa tayo, iso ti kayat ti Diyos kanya tayo. Haan na nga plano nga umay tayo agtutuok ito'y lubong, ulitin tayo manen. Haan na nga plano nga umay tayo agrigrigat dito'y lubong. Haan na nga plano nga umay tayo madusdosa dito'y lubong. Mabalin tayo ti agbiag dito'y lubong ang naginawa. At na napintas a relasyon na, awan ti buteng iti kaaruba, awan ti pan nakairuruman dagiti dadduma, awan ti agbisin, awan ti magungundawayan. Kasjay ti plano ni Apo Diyos tapno mananam tayo ti ayat ti Diyos. Ngam no dadduma, di nga rod masubraan tayo. No dadduma ka di pagayatan tayo ti masurot, at dadagiti magundawayan, at dadagiti maabak, at dadagitay masaktan, at dadagitay manyanaganan, malabsingan nga kuna tayo, kahaan nga kasjay ti kayat na. Iso nga kuna na ni Apo Jesus kadagiti pasurot ni Juan, ipadamag yokin ni Juan, no maaramid dagitoy, dadto yan mangrugin ti pagarian ti Diyos. Ipadamag yung daytoy manggagyo, maiwarwaraga awagan ti pagarian ti Diyos. Kunana, maikaskasabati na imbag adamag kadagiti na panglaw. Apay nga impang pangruna na dagiti na panglaw. Impang pangruna na dagiti na panglaw, dagitay awan ti gaaway na. Dagitay haan nga makaisubli ti ayat nga maited kadakwada. Dagitay awanan nga kung kuna tayo nga nadalos ti puso na ngem adda panagtalekda ken ni Apo Diyos. Kada ito'y kakabsat, sangka ko na tayo, awanin ni Kristo nga agsubli dito'y lubong nga magna akas tao. Awanin hanga umayon. Ngam sino ti akin misyon daytoy? Sino ti mga ramid daytoy? Da kayo kinsyak. Sino ti mangpakan kadagiti mabisin? Si kayo kinsyak. Sino ti mangtulong ti panakaagas ti kakabsat? Da kayo kinsyak. Sino ti mangtulong nga mangipari na ti ayat ti Diyos kadakwada no daytay awananda. Da kayo kinsyak. Tano maaramid daytoy kakabsat iso daytoy kuna tayo ti panakaiwaragawag ti naimbag nga damag dadtoy laeng arubayan tayo. Iso nga ti kuna ti pagarian ti Diyos adda laeng ito'y aglawlaw tayo. Numari na tayo ti ayat ni Apo Diyos, na ipari na tayo ti ayat ni Apo Diyos, ikadagiti kaaruba tayo, dadtoy laeng ti pagarian ni Apo Diyos. Numaited tayo ti pudpud no nga ayat kadagiti kakabsat tayo, dadtoy laeng ti pagarian ni Apo Diyos. Hantay nga orayan nga ijay to, second life nga kuna tayo, sa tayo na naman haan, mabalin ditoy. Iso nga kitaan tayo, di puso tayo, adda ka dinadalos nga gagam na, adda ka dinasaya at nga panggap na tika dikit kitaem kapag sayaatan ti kaadwan ha nga dati bukbukod mo laeng no kitaem ti panagserbim ka para kadagiti dadduma haan lang nga di bagbagim ala kasapulan tayo ati agsapol kasapulan tayo ati agtrabaho para iti pamilya ngam no agbalin nga datay laeng, kukwatay laeng, haan nga maibaga iti pagarian ti Diyos. Kinagsaya at kakabsat, daytoy ibanghelyo tayo, ti panangibagana, ti panagsagsagana tayo, ta daytoy maikatlo nga Domingo ti Adbiento, iso daytoy panagsagana kuna tayo, naragsak nga panagsagsagana. No, maaramid tayo daytoy misyon nga inyawat na kada tayo a Kristiyano, nakasagana tayon. Ngam narigat tayo nga aramiden dayta, no kurang titay panagtalit tayo keng kuana. Iso nga nagpintas dati kuna namut laeng, nagasat ti tao, adi agdwa-dwa kanyak. Nagsimple nga sao, ngam nagunag ti kaipapanan na. Nagasat ti tao, adi agdwa-dwa kanyak. No rin amerisen tayo ti kay kaunggan tayo dahito nga ibagbagana, nagmayat ti kaipapanan na, nakaununeg. Nagasat ti tao, adi agdwa-dwa kanyak. Kung amerisen tayo, manungat nga percent, dayjay talek ko kini Apo Diyos. At dapay lang at adwa-dwa na,
Mano a percent DJ pamatik kini Apo Dios. At dapay lang at adwa-adwa na. Iso ta encourage ko tayo umuna amisa. Agingga nga malpas dayto amisa, makasauak to na saya atin na imbagak ton. Nag 99% nga taha nga nag 100% di pamatik. Ngam tatay ko ang kapumintas meten. Ngam patsek ken masapol nga aramidek nga babaen ti pamati maaramid dayta. Kada tayo makakabsat anyaman dagiti plano tayo itibiyag, anyaman dagiti kayat tayo itibiyag, anyaman dagiti tartari gagayan tayo, nagasat no awan dua-dua na. Anyaman dagiti kasla ko mapakarikutan tayo nga kayat tayo ang masulbar, kayat tayo ang maagasan, kayat tayo nga maurnos, nasayaat no awan ti dua-dua na. Kamay samot lati ibagana no adapod no 100% nga talagtay kinkwana. Nagasat tayo.